Kechi Arjan. Kechi Arjan mate Napit Arjan along le nanglitum vote pidun don atum rap atum. Kechi Arjan. Kechi Arjan along de ni. Kechi Arjan. Kechi Arjan along le nanglitum vote pidun don marli atum. Kechi Arjan along le nanglitum vote pidun. Si don atum rap atum, don atum rap atum, phere olo, phere piklo, phere dorlo, labangso akether la pension nangpipe, ration card nangpipe, lapen la Orunodoi nangpipe pu akether ke lake phere dorlo, phere dorlo don marli atum, non nangkeleji, ingkoi ra throk arni, nanglitum phere pin pen vote pinon, la Kechi Arjan along nanglitum vote pinon. Nanglitum vote kejok adim, nanglitum vote keber adim ke bang jok ta nangchechardunde, nanglitum keber adim ke lake parpong chek si doji, nangli inut vet si chini chotji, lasi don marli atum. Anong vet ma hajot pu, puloso asong ma, puloso aparty ma, pu bang ke nelitum matha nangpo. Lahelo kethan nangji ke. Son suri alam doji. Son suri alam dolo pulo tangte, kolo bang ma kopi ma pu kechok kechokche pu kethardun sungkung tahai. Lasi lapu-an kamatha parnuk damde amat la ethe vet pini. Pini Karbi Anglong arlo kedo a-Karbi aso pen inglong aso atum aphan panong vet matha vet pu asong komatlo pulo tangte lake non ilitum dak kangni prong atum lo, APHLC asong lo. Lasi ha bang angtan pen kevang kali kelang lang atum pen ta dora buri nang pulo tangte lake kejok athai dolo, BJP ta jokme, Congress ta jokme, lapen athai dolang. Seta jongsi Karbi Anglong lo pulo tangte lake Karbi akhei pen anparta inglong aso, tribal aso aphansi panong vetlo, do-an ason amung ta la panong vet nangpo. Rontap ronthu abang kechokche do pu jongsi matha pulo tangte lake ilitum man vetlo. Lasi neli ake-ong alam ke ningje ingtung kelo, dak pini Bathali Ronghang arong, arong asar pen kechengdok, dak bru atum ta do pen kethe keding, pen dak nimarli atum, nangtum kedamtang arni sitame nangchetongdun apot kur bangthu do, choro lo. Si non aphong sitame nangtum nang pen lapuson thot ahirjume kelong pon thuji pusi nelitum ke ningthelo. Lapen nangtum ta ningthe tame, labangso asong jakong chelonglo pulo tangte pini nangcharilo pulo tangte Karbi Anglong arlo, Karbi Anglong arpan pan arjon jon konat nat ma ilitum arong kedo rongso rongpot pen kechenglok konat ma achingthur asai among angdeng anke ilitum klem ponji. Athema klem ponji pu kachechak khut unver the abang ke lake pini lampar le kaningje kali, kopine ining biri pen le kaningje kali, ining theklong ta si kaningje athe abang lahelo. Labangso asong le nangcharilo pulo tangte pulo ke ko ta. Dak konat le ha angtan pen atumi pini nanghukok arong si ason amung pidamji pu ke lake ingtonkok pulo ke. Pidamdelo. Mo pen pulo ke. Do-an ason amung sita ilitum aphansi panong vetpo. Lasi chuning rilo nangtum labangso asong along kopuson ma kedamtang arni kethek lapuson thot le nangtum pathir kule thot ko pusi pini le tekanglo. Non abang ke dak ta junlo na, neli ta nangjundunpo. Lam kethan ta padingdunlo, lapu-an alam than. Arjan abang lapu-elo don atum, kedamtang ke ilitum torch along kejok ahoklo, seta non abang ke torch abang ke kalilo. Noi thong neli tu report torch abang ke kalilo, non abang ke kesi. Napit. Napit arjan. Napit arjan along ke puke biar nangpo. Kesi arjan kali, kesi arjan puta pulo, napit puta pulo. Kangthek thek bodi nelitum. Thek bodi na. Kesi abang ke. Oh, pansi na pubomlo. Nangtum ke na keko pu homer ti na kang kesi atum. Nangchini ke di ho. Kesi chini ke di. Oh. Bang alam pinangpo. Bang alam pinangpo si neta ningje thu pathir thu nangkok lo jo. Kesi ta bang alam, napit ta bang alam, ala alam theklong jalo si. La kangthekji pon lo kesi ta, la dak bang thek nangpo. Akesi abang lapu chingkir thu kali ho, lapu thek ak si dei ho, lapu kapang kangkang he. Lapu chesik ding ho. Pusi dolo, mo ke hai te pu pipit lo. Lasi kangthan kecheng lo, lake hai te kangthan lo, pu chesik ding si dolo. Lasi hala bang lapu Putpi dong doji, ripak doji, anke torch ta doji. Seta chu kedamtang la torch ke berpo amat ning chekhai mane ma ber thutet na lata. Choningrilo lake torch ke kalilo. Torch ke kalilo lake klam thailo, chechar thailo, nana si doma la kengsang atum kedo di mane chini thailo. Non ke la amen kangtik aphan cholo jo. Chesik dinglo, si duk kave ta la manghu hepin pen, kesi arjan mate napit arjan along, keber petji aphansi pachini si kethotlo. APHLC long live! APHLC long live! J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Napit arjan pahai nang ma? Kesi arjan pahai nang ma? Napit arjan pahai nang ma? Napit arjan pahai nang ma? Kesi arjan pahai nang ma? Kesi arjan pahai nang ma? APHLC long live! APHLC long live! APHLC long! BJP leader MC nonke chephap thulo bo khei ni.